Timor-Leste sai fatór determinantes ba mundu tomak kona-ba solar eclipse. Tanba ne'e, husu ba povu tomak atu hakmatek iha uma, karik la'o sa'e tenke uza ókulu, nune'e labele fó impaktu ba matan. Kestaun ne'e fó sai husi deputadu bankada Fretilin, Fabião de Oliveira, ba STL Tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál. Importante maka sosializasaun ne'ebé ke ba ita-nia komunidade tomak, territóriu Timor laran tomak. Iha dia 20, hotu-hotu hakmatek iha fatin. Hotu hakmatek iha fatin, labele haree ba iha loro-matan. Se haree ba loro-matan ita iha ona ókulu ne'ebé ke própriu ba sidadaun di'ak para atu bele tau, bele sai. Mas atu di'ak liu mak ne'e evita para labele sai, iha de'it uma, uma laran, labele haree ba loro-matan. Nia afirma, atu evita matan labele aat mak di'ak liu hakmatek iha uma, labele hateke ba loro-matan, tanba dala ruma ókulu ne'ebé governu fasilita la sufisiente. Tan ne'e di'ak liu iha uma no iha loron ne'e mós empregadór sira sai feriadu, tanba ne'e husu ba povu sira atu labele sai husi ida-idak nia uma. Madalena Horta, STL News.